umzukisa ungenalo izwi emoyeni wakho. Ngoba xa umzukisa uThixo umzukisa ngokomthamo wezwi elisemoyeni wakho. So umthamo wezwi osemoyeni wakho udetermina i-miles, udetermina i-kilometers ozazibaleka elunqulweni. Ngoba awukwazi ukuhamba kwilizwe lokunqula ngaphezulu kwecapacity yomoya wakho. Ngoba the capacity of your spirit idetermina i-kilometers, i-miles ozazihamba umzukisa uThixo. Ngoba worship is a lifestyle. Into olindele each and every day. Yes. We are yes, Lord. Yes. We don't worship him ngoba esiphendulile, but we worship him ngoba sazi ubuthixo nobuthixo bakhe. We don't worship him ngoba evula iminyango, but we worship him for we know his goodness. Nikhona basala ngoba i-relationship yethu naye ayakhelwanga kwi-testimony zethu, kodwa yakhelwe kwi-mystery of Jesus. Yakhelwe kuYeswini. Uyabona xa kuthiwa kwakukho owekhele indlu esandini, kwabakho owekhele phi edwaleni. Uyama lokho esandini ngowaqala i-relationship noThixo ngenxa kaEnzela. Kwabakho lo uqala i-relationship noThixo kuba ehlatshwe yi-Lordship of Jesus. Mangiphinde ithi iBhayibheli kukho owakha indlu eyokhela esandini, kubekho owakha indlu eyokhela elulwaneni. Lo wakhela elulwaneni uhlatshwe yi-Lordship of Jesus. Lithi iBhayibheli kwincwadi yeZenzo chapter number 2 verse 35. Lithi iBhayibheli emveni koba uPetros ebaxela ngaba lo Yesu enambethelelayo uThixo umenzile waba nguKristu kunye nenkosi. Lithi iBhayibheli zahlabeka inhliziyo zabo babuza kuPetros ba senze ntoni na. Ngoba xa kutshileke i-Lordship of Jesus Christ awuxelele uba yamkela uYesu, but la Lordship yiyo ekwenza uba uzibuze uba ngenze ntoni na. Sithi sihamba nabantu abaguqukileyo, kanti sihamba nabantu abokhele ubudlelwane babo ebungqineni babo. Mhla kamtshato umlandele uThixo kube kunike wona, mhla waqhawe uyazi uthini. Sancho mhla umsebenzi ufumeneyo wathi wazomapha ngaphezulu wathi ndiwufumene umsebenzi awuthi ndikhonze Thixo. Mhla waphinde walahleka namsebenzi ngoba kaloku umlophiso wakho noThixo uxhomekeke kwi-testimony. The moment i-testimony ingasekho kuthi ukuthi i-relationship iphelile ayisekho. Kodwa sidinga abantu ngoba ufuna abo bazamkhonza ngomoya nangenyaniso, ngabantu abahlatshwe ubukhosi bukaYesu. Ambone Yesu ba uyinkosi. Now, do you know Suzuki? Xa sizukisa sidala i-confusion wenkamoya. Lithi iBhayibheli uSirayeli ebesithi xa ezawubheke emfazweni mama uqengeshe athathe uJuda ambeke phambili. Isizathu sesibanga kube kuJuda phambili ngoba uJuda eligama lithi Juda lemele uprince. So the moment uJuda engaphambili kuIsrayeli ebesithi xa ehlabelela uJuda, remember i-enemies zithi beziphethe inkempe ezinamandla, zibonakale ziba confused, zihlabana zodwa, behlabana
zodwa iintshaba kodwa uSirayeli asinde ngenxa yoba uJuda bambeke kwiposhini yakhe. Ngoba i-worship kumele bazalwane siyibeke kwiposhini yayo. The moment i-worship siyibeka kwiposhini yabo, abaleka thina babonakala behlabana bodwa. Ngoba i-worship siyibeke kwiposhini yayo. Utshalo sibeke phi kwiposhini yayo. uJuda besoloko ehamba phambili xa kusiya emfazweni. Why? Ngoba i-worship yethu idala i-confusion kwelizwe likamoya. Idala intoni? I-confusion kwelizwe likamoya. Mangenyawo zakho. Idala ntoni? Confusion. Jesus kwelizwe likamoya. Bathi bekubekele ibekelwa isuke ibe ngabo abaphinde bayonyathela phana. Ngoba uthe xa uzawuphuma emnyangweni wendlu yakho wathi kuba bonke oThixo akekho njengawe. Kanti ngexesha uhlabela lo mhlabela uthi kuba bonke oThixo udala i-confusion. Izikhalo ezilolele wena zingahlabi wena kodwa zihlabe aba bebezilolile besithi basilolela wena. Ngoba uJuda usuke wambeka ngaphambili kwizinto zonke ozenzayo. Ngicela namhlanje